Bayangkan, manusia pertama kali bermimpi terbang seperti burung. Dua bersaudara dari Amerika. Wright bersaudara. Tidak pernah berhenti mencoba. Berkali-kali gagal. Jatuh, rusak, mencoba lagi. Hingga tahun 1903. Pesawat pertama akhirnya terbang selama 12 detik. Dan mengubah sejarah manusia selamanya. Dari mimpi sederhana, sekarang manusia bisa menjelajah langit, bahkan dunia. Ingat, mimpi besar selalu dimulai dari keberanian mencoba. Kalau kamu punya mimpi, jangan menyerah. Follow untuk kisah inspiratif lainnya.